Үтүүкі әнен әхеге олық өйігер беріні көрі ғыт сылынайы айылға тұргутан көрір. Ол күрдің кейін ұлыстарға бұйыл Құран боллағына, қоту ұлыстарға ұғалағына әлбәк құрымдену тағарды. Абы лайықа, набыр абы сұяны онына ордық, орты қалыма ұлыстары әмсіғал әтілер. Тон бұ чөлігер түйірі қайдық барарын, онына туақ жағалар ұлылыптарын бүйінгі бері бітігер кәпсет әбет. Бігі бұғай фергелілі бет, бұ әкраңы көстер телефонғар ең кәләңгет кәпсетігі күттігі қытын сөп, маны тағынан бігі WhatsApp тақпыт. Ағыз 914-2730-7410-та маңына мия саналарғытын, етіларғытын қаларын. Отан бүгінгі студияға бияқа бұл қалан содылың туыры тегілілі әр бейдімістебілер, министерстебілер, бірістебітелілері кәлен оралылыр. Үсетігілі өтті екенлен болуқтың, оны оттан бастадан туыран бүгінгі балығанына қайдыдағай. Сақа мен мұланы шағалдырым ола. Бапсайынан бұл қалан содылығар 11 ұлыс тарылына ден әтәбіт. Бұл сүрінден турар нәхелектер қарылыңылар. Олған содыл орта қалманы тарыйды дембелеті бет. Бұл Белеузап кәлінеті бұқабарты ұғабарын тұрдақ. Білген ұға туралылар Сватай нәхелеге ұтын тағыма түхенеріз. Арғақтақ нәхелеге ұға тұрар. Аллағы ионны көлілер қол бұғанынар арығы дұқтырыз. Онна білігін чрезвычайны ситуация аллара қалма ұлығығар Андрюшкина әлінетігер білдерілінне. Бұл ғасқы түргенік ағар қалан қодула болтақ, ары атын көстілік қалан ұғыта болар. Қар көлілер ұлары онна атындағыны бұл ұғы селбіген. Үрді құлған қолбұған байқал күдік болатыр. Аны келлі дағаны баран қалбата, сас күу баран күдік, ұйыйынан ғытан, делері ғытытан, сасайыны әйгені ғытытан үрді құлған құрымнен орды. Опсайынан орты қолманы әтер боллақ бұтына сүй-сүрбек кеде әчейді, 605 төткеге ұға бұджамыт туғар кейді. Спейгер. Ото бұ қолығыры, ол ұғыт түйі бұтанық түйірей? Түйір дұ әбетер олық тұрар дұ? Ұғыт түйір тұхыма бұтанын бәлеті бет. Келелгер ме бәт бұтанық әлбеті. Балтыра ұйы бұға, пашты 2 ұйы бұға тұрда ең бәлеті бет. Сватайға білін түйіні әр тұхыма бәт кірі. Тұхымнақтық түйі тұрар. Нәхілегер ұл бата тула дөн ғаддер сирен қодуғалары, оңнадағыны дөн тұғаны сирен бартын ұғалы атыр. Олығын қорымны комплексна ден кей көрір. Ото қорымныны ғоттан көрі барды? Бұйықы правительстіні тұстақ қамығы өліләті. Қамығыны Каладезников Алексей Засимыч алайыр. Бұл сақа республикатын правительстіптің бастықы ол бәйәтшіті. Қамығияға болырыш коллегалар бұқабары балылыр. Опсайынан бұл 10 ұлысқы қалан ғодылын қорымнюта бұға қолан ақтақ бұтына 279 миллион күрдің қорымню болды. Бұ ата тұғы. Бұ жоңғы төлінер единовременной материалының көмі. Делері әмсіғалабы жоңғы ұңғылықтақ материалының көмі. Маңды кейлі әддер. Онына социальный әйгі объекттергер сол ЖКХ, энергетика объекттергер, опция әме аварийно-восстановительны үлілер барлықты ақтыр. Бұл барықты бұға қолуан 279 миллион болды. Тон қаланы тұрытыр департаменге үйтілі ақпыт, бұттон қаған бұл ұның қаддық чин-чен көрігіті, оныттон қаған бұл дейліктен бірген сабағылағын бар. Тан бу прогноз ерде келбите. Во аспект кен устата норману устет тугул урдук харт устеди. Онан тан бу хас мона хайинга тур калан ута урдук болу ден итехаритулета варбута.
бунелинелапундарга, густернен, эти халма рюнен, он на индигирюстрине. Ола, ну, болбутун курдота прогноз барлахан прогноз курдуган мете таксан гэлле. Холурете этер боллах кунна алыгэй рюгер, бу налысир болан сюдда бутанник баратурар. Он на кюллер сильбеннер, эти уолус сильбете. Холура бу Савата Бихолегер от инсульбека кунуттен тохтан баран дятухен бу бүгүнгү чыгыла хүрбекке антыматыр түстү. Олук бутан. Аа мен үрдүктү. Ити олус бутан. Ол бетер анан көрүн бүгүнгү балтыралы бидди антыматырдын баран эле. Онтон турумут бүгүн архактак уго болор. Тулар уго болбаса кинияка бу кризиске ол бетер жерлери уголан болор. Уманна агымында таксан түрдүк кризиске. Әтмен кедебі беге, олымтан үрдіға ғонта тақса антыметр. Бұл қаған ағы дейін әтір сабағылаған сөрді ғыстық болды, сол дейтақпында білген кенінне, бұл кенігі күндерге 200 антыметрінен көтағылы тұрар. Бұл бүгін 12 час ұстатығар көтағылы қоқырдық, күнан маран еті өсі тоқтулік көтағылы өте. Онтон тұрамыд алыра еті орта қалыман әтті біт. Территориясынан онтон алыра қалымаға бүгін күн еті Kutallar bu hemenki üskerdin tuhunan rejimin tuhunan tebillerdiler. Arvonga toja tapidne bu kritiske etmetkara 4 cm'a kaldı. Evet bir tinçer bu kritikla kaldı. Ayandan tiyen etti gadi. Tiyen, tiyde. Üddete tiyde onunla bu 4 cm'a kaldı kritiskeyge. Onunla te kolorkini 4 cm'dan dütürür beken nükünün 4-5 cm'a oldu beter hasın öyünü te kritiske etmetkara tiyer. Oto bu uga bıcamı celakcımdır kanına olur olur bilgi. Дмитрий, обсуждаем, это ол у тама удивительнен, это ортоколы магданы обыгга дитака, обсуждаем, он бир пункт временного размещения ден, арлывута, бүгүнкү күнгө тун эти деревняга хорок осколарга до десаттарга, эбетер бедрин бир Бир дойдулахтыргар, жондуругар олар буттара. Ол итин училетеха пункты временного размещения ден продуктаннан ду медицина түнен им баратынан качен олар буттара. Егер да эми во время эрдеттен белемнен эрдеттен эти экилдеренлер эрдеттен белемненен эрети үлете эрдеттен барбытынан хин белем алар муттар. Ол да болар ол үрдүнен эти бу республикадагы МЧС онна беге бу служба спасения вот та которая эти бөлөктөрүнөн Березовкага Аргактаакка Сватайга Он на хасине все, бу аллара калма Андрюшкинага уже критическая отметка, чутюга вот на Черской тан оперативная группа уже хасин бара. Бүгүн эти республика бастыгы халбуяча решениетинен ол оперативная группа уже хасинан так бар болууга ди. Миманна бири белетехтин бары Максим. Бұл ұлтағыма тақсан керім бар бұтыр правительство қамуеті көптіғақ бұғарыл бұты. Оны бұны әлектерге олыру әрдеттен дүкускайға бар, оны соғыру бар бағаддарға тағарағын бұл бұты. Ол үйін дөңәрге өптіг өйден аймаммаққа білі ұлған жоқ қалықтар әлектерге. Эти бәлімнені үлетені ұйтанлар, эвакуация үлетені ұйтанлар өпкі жағымыттар. Ана олар ікі сезон ханьянылар, бұл аспыққа нәхелектерге хайдар бұтығар, үхі сезон ханьяналарын көңілләңден Игор Афанасич көтіросу бұттарын әме бұғарыл бұта. Игор Афанасич оны үйректі әң министерстваты. Ол үйін олар ханьяналарға ұслове өскен, ұлхан жоңға әте қалан ұлтын өпкі үтерінен ағырналарға өпті. Білім болағынан, тұн өте қатшы көрілілікті болады. Ол қатшы өттейерді, оны қантан көрілілі бұл, әмсіға әлі жаңын. Мен әтемін да, бұл бігі республика түгер, ғыл айы республика тағы бюджет түгер, әнік ұқсаллағымай ғы моменнергер
бо финансовая поддержка ден бюджетка резервный фонд ден бар быйылгы 110 миллион ден көрөлүбүтө быйылгы бюджетка ону бу Егор Фанасьевич бу хатуртаата оптоколума хыджан өссө хим бир өссө дополнительно төкөмө бар болуун наада ден өссө ол резервный фондуны өссө би такатчы көрүлөргө өссө бир поручение бүгүн берен тура. Бу Сагим Иланович уна Гаврил Горыш эпетинен бу МСЛАБ жонго единовременной материальной помощи на за утрату имущества день. Бүгүнкүнгө уже ортохолма бирюзопка нелинетер ол резервный фондтан такатчы баран турар. Бүгүнкүнгө сватай оннаргахта көмө ыларыгар бу бүгүнкүнгө ол распоряжениелер бүгүн установленном порядке тон бу согласование жан бу Келер бирими эсе кылды. Ачо бүгүндөргө катты тийен. Ага, тийен. Көмөлөр источник республиканский бюджет болот. Тинне эвен этер болот, чопчулур боллак бунда 4 урак, бир бутулса кине тагыста. Олар тон 515 5 миллион 15 тыгынчалагы тетилди бүтүн күрдү бир озовка. Жөнөр һәр кетер көмө барды. Так, 5 миллион 400 Сүрбөйүс тыгынчалак бу строй материалынан көмө ардас правительство резервитеттен барды. Онна боллагына урак тагыста правительство кене кыстала быгы майгы резервене фондатыттан 5 миллион 600 тыгынчага. Бу чөлүгөр түхери дени оту чөлүгөр түхери онна социальный ола бетер тиннем сагалабит объекттери ден. Итеми бир резовка тагыста. Шебутон күндөлдүктөр онна көрөчүлөр билим боллагына Егор Фанасьевич бүгүндөргө сыбата гарактаха онна Бирюзовка тиен нехленен кеп көрсөтүп, маннаттон нехленне кыгылгаларын туросар, туросан этилерин эппите оптуунан сюжет керек кой, маннаттон бир механизм токуддан кимлерге көмөлү хакка деген жагыл ылдыбыта. Ону көрөк кой. Отопление вот гена самой голухан тох бы девин проблема бы гена ибо мы идем у делелевет болват даже кха бы делехтера кече гардар бы тен кем кодах бы не бери да хана бы да то бы мы мигдал бивна киллера ноттон иди тахатил дарди только бы ге отопление бы дуру дуру кутен шахот мусфа халата а то нам нога хар чисто варте или янсус Bu komünanın sistemi okutularda bir problem var. Ete bir gün onu güldeştiği bari. Böyle otluk tipi yapıla nar otluk ekonomiyle hadi gitti. Ol ekonomiyle yapıp nomotör böyle hılas falan tipi etti. Ol hıca ulus ayı, nehlek ayı o problem etti. Ol hemen pravistoğa bılırın cahal birin durum. Bu Kotugu ulusturga çoza pahın sürüğün ulatınların de. Vandı gıra hocaşta törge iki hapasta buluhta bıt. Normalı dağınan. Bir olur ne yapıp bir de atı da soğuk. Onu bir gün sağmayı sırca köle bir matu, onun mantan tımlıydağını buram buluğa. Опытом масштабом батом буранна денег пит. Оно, блин, урок кутуна вообще, и кто-то блядь так то урок кутур купил, то пута, горюшай бита. Оно, хай так кали курду бой, хай так хотел да курду пути. А то нам хотел да так не бей кюен, олор да кыхтар бу хор ирна. Бу качи тертелера руна кошлу бетелери булан кандына шата хилге горюшай таспаттар. Олтумгар Kotugul ustarga ona rahatan nehlini yapınlarga, kindal ustarga görüşene kaçı yolu sığırata. Ete problemi bu Allah, oleyde bugün Suatay Gajam'ın projistoğa hırdak bedim. Bu Avgusya tutuvarlım yaka Respublika Kotu nehliyatların ona kanına görüşene kaçılı kıllı vasitdeliger. Kaddaş sisteminin görüşeyi kaçı mekanizmatın oran ağlan onu. Cüllahan varan bir yöketen
эхигетелла жану гөрүчөйнен кадар нюманы буламмыт качар условияны гарантированы тарихтахмы табылла дейін. Туақ барынан көмілер токуй білейін бар, оны токуй дуақ мұт. Кадда қынаммыт, бұ рахатар нәхелі жану эхигетелла уға баран, ағандас бұ кеге тін кей бұға уға хатар нәхелі әптен кеге хылайар дағынаматын. Качаба онун да аны мараны ушерме көтү көрөн төлөп кийген иш барханы бу. Жаһаллар тахыяттары конкретно жаһаллар. Прошу помочь жителям села Березовка, попавшей в трудную жизненную ситуацию, рассмотреть вопрос о выделении финансовых средств для строительства или покупки готового жилья. Во-первых, я своим решением создам постоянно работающий штаб, республиканский штаб по переселению поселка Березовка. Чтобы министры, руководители, хозяйствующие субъекты были всегда постоянно держали организационные вопросы под контролем. Второе, что бы ни было, нам придется комплексный план реализации переселения сделать. Я хочу это до конца. Тети бары көрөн астыбыт, тоқ жаһаллар оннаттан жон тугутуруусларын, тон улук жаһа коммуналдык астыбытын бир сизде Вячеслав Манныкалар, эн бу осену матыгынан качы кайдак барары бу котулуустар. Ти Егоров аначы жептин курдук, 2 курдук запас бар бул тактенте. Угу. Билгим бул аны поэтапна этине 1-2 раз берилет, якача олеген поэтапный завоз паратуронна. Оно 13 улуска труднодоступный артикул устаргар, труднодоступный населенный пунктнарга чогу, онна оттугу иджерге поэтапный элеватор баратурар. Оно бу Сахамин Милановича пэдин курдук 289 миллион тен 11 хормни болбут, оно 11 улуска. Ол егер бұл ланы 11 миллионы үс ұлысқа бұл бұл әті ЖКХ объекттергер. Ана бар, абы онына ортақ алмалы ұлыстаргер. Ортақ алмалы ұлығығар 2,6 миллион, ана бар үс ол 4 миллион, онына абы екені 5,5 миллион. Білген бұл ланы ол распоряжение та жағала үпқатшы министерства тұр көрілі әджер. Оттам, чоғына білген ұбарарын кәтәкетті? Ұбарарын кәтәкен барамыд? Ачоны бидде социальный объекттер сөргүтү барар булар да. Бастан тагы тердеп тиннады. Олын итен бу билген бу күндөргө тагыс билимне хан манна мантанылдылар, нукуска коротолдылар, устрительный материаллар билимне туралдылар. Бу тоттаннаханын көрөр болду, 405 тонна курдук. Муну бу тагыс мантан бет сатурайын мекта. Бу неделен эти тагыс манна муньулла, докуска дарыштын порттан келер неделе белем болан айын мекта. Уннан барар? Уннан барар. Ол баран-баран аттан бу устук айында болырын бүгітінен лорп тарилтеті. Ағас акцияны оқшыр лорпы дия бастығытын. Онтан зеленомыңызкай рештіной порка тиен бу сөйкенен бу Халымар үхінен айынныр Судақуына кампания идея, олуының тіндің айыннағына күрата үшнеделейін ұлыға. Үшнедел айынныр? Үшнедел айыннан тиер? Айыннан тиер. Оттан тоқта мәхей қоқта ұғбұтығар, арбұтығар? Оттан бұл білеген етер болып, бүгін мүкепсеті түмігінен тінді мұраға өсі мәхейдер балылар, бұл бүгін мүкінгі. Ол күнім атты бұл хатыру ағылы, оны кәтәген оралдыр. Тоғы ерті ағыз бейінері бол батақ, дінді мұрықта айты оттық болуын арасты ағыз барды. Иқсалла бұйымай кенерді. Дінді бері әбекпін барым, Гаврилы Горочка. Ортақ алма тердек біт, оны ортақ алматтан нехелектерге вертолетный техниканы тұғынар оралды. Әмі әпті ақбұғарыны бұрылысы бүгінлерге ұлыға. Бұл манна транспортнай Ми-26-тен МЧС өттіктен, либо Алрос өттіктен вертолет наймалыған ол тағыға. Сөй бұттан күнді көрәшілер бігі қалан солыпта әмсәғалай өт құзылыштарға көмет ұғынан кәпсетелдер өт, берді бізін салғақ бұт күлгіз реклама бар өт. Әйі олық
Олгоюгер бирни көрөлөр агот, халанслуулуттан эмсегалеви котулустарга көмөтүнүн кепсетебит, келен бияка түдүнүн кепсеттиекөт тиере койпа болбат дуэдде көмө оңолдуктаду. Тинне таманы эханада ите уукту дуэдтан транспорт сыта хүддө устук. Холоворот интахын схема хох бу бүгүнкү күнгө. Сеймчен нөгө ите мангадантан эми беретен көрбөппүт. Тинне тебере болбатак бегени кеттен падрене тилтеме ба хүлөлөр. Ола түттен рада тагы согунун унун так уумие хамсы турат. Төрт таксар унун рисковный болорунан бойдо кускайта кылып бүттү. Муна тобо хепта баарын эти кемия тийеге. Уркуда түрөтө холоро 12-тинче 13-14 жылдарда хаметиндик салабыгымайга орто калма коротерме болон турар. Зырянга үе халымаме болон турар. Онун тин тагыстыгыдай суроо тиндигете. Он на тот день был натуран, это тебе та же тургенный место, где ты дам, это ортахал матта не мегустук. Бо дирезовка, архактака, свата, где ты дам, ты был лахами, это эпипикурду халгинна, не ты дам, салгин солуна. Это да, это был хорумнину, и вы хотите не дьяга? Ол үппітәлбән тақсар болдаға де? Ол бір түрлетінен ол тетті ерсен бұл? Ол ғынамарай, бүгінгі күнге қаян әтінің орын тұрын мұт қыстыққа жоңы бәлемінен, жедерін ғоты бәлемінен, тасарына бетті бәлемінен келдерек тәқпет. Еті балаған ие, алты неге болу. Шөп, оттан барын оғылырды, ақтан ананас бұппыт. Келдерге тұлыққымен бу эмсегалайбы жоңготтон билден турар чийкке эгинден дурубелер остурактан хеп болду албетте оннуттон туугуле барар и оннуттон дурубелерин чинчен көрүп өтүлөрдү ке вопрос катта мен эпет якмысет осайнан орто халмага олорор жондору дурубе харасты бала дурубелерин чинчен 2-тинче 16 аллахка барастыр бригадалары бар жебетте билген дааны бо екатеринча он хеттелга онтан така составта мраз келер неделя именно че березовка сватая аргахта тен нелинини доробиларин чинчен көрө ге барыктахтар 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 онтан би объекттар бүттүстарына нетер боллакка березовка бар участкое балга бүтүгөр бебит дороя харыста болун программа тыттан 3 миллион көрүлөн эми капитальный ремонт барыктах, оңгулуктах. Кин балыгага билин ремонт оңгулла турар. Онна сватай аргахтах, участковый балыгаларга эметтен смета агылла жер. Онун үтүн кеме көрүлүктах. Оттон эминен томунан хачылыга. Эминен томунан хачылыга офсенин эминен томунан хачылыга бес программанын бегөтнө категориялар хачыябыт. Киндер баланы орто халмага тос миллион быйыл көрүлүптү. Ол хатчыта 2-16 лах бүтүтөттөн уже тердилен кинер береметигер конкурстарын ыйтаннар билен атта эминен толор хатчылдан олороллор. Сөп бия көрөшүлөр бу кеттеалар. Алло, үстебет. Үтө экенин. Алло, үтө экенин үтө кеше. Бийигин сүздөк үндүгүнүздүк Сергей Нестеров, он о картах Берлинского доктора, который тихо барам на хайдах из-за кайды. Сеп, то инник и тикет бидинкеттен Саддана Михайловна тен. Тикет мухрудум ите тюки хенен бихиге бу хептек нехилинега эмсегале миттерге көмө акцетин бары бирге көмөлү хөкөйнген бу отуин хүлбе хетти чыгылатыр болду. Онун расчетный счет под Министерство общества деньги, он на была хотого аях ахсанах народтар ассоциацияларын сайты дегер бар. Онун мен бут эфир кандидатын хитник это хвестеге жигим. Онун тон өсө даганы биги кең далаһын нақты кол расчетный счеты билин жоңго метрлерге үлөнүп та. Хүчө бут онун эхеги тинник көгөлөһүн дегер олус тен мактана бут. Отон жөнтөһү көктөктү кыттары бу акция кытына Оно то баратурар болла ади билген уба акция бутта. Төһөннөн жон төһө чөйдү күттөрү, общественность төһө көктөктү күттөрү уну баалыста. Хамы хөптөк үйтүк киде ди ханыбын тоо жетек кана биги маннык үгес бүгүтнан ырахан условияга эмсегалеми жоннорго
төрүкү жон бебетигер көмүлөрүкү үтү үгеспит болур. Онун котугу тыйыз айылкоор олорор бу народтар төхөмөт ырахан условияны бебитинен биле олорор боломыт. Эдергедлы хүрәкпит агас, ону то тирибе чарас тинне. Онун буллагына бу 5-11 күнүгер эбеннер бедерин төрүт брагниттере эбенек кем бар. Ону бу котугу народтар духовный лидер Андрей Васильевич Кривошапкин кыттылар үшүгекен терехим болбута. Ону биги Бирюзовка Хеленетин бу инициативный бөлөн кытта көрсөн турабыт. Он оттон хептеоктук жаханан министерство үйбүлүнен айлиген олата бу эбен тылыттан тылбастатахына көмөлөгү кайын ген. Онун онну курдук акция бу Алексей Елисеевич Кулаковский дейтигер кинник үчкөйкен концерт ыдылыгыта. Онун барытын нэгеленне көктөктүк кыттан билет атылахан билет таган атылан онки эмчагалемит улустартан ул ухаганы чуулан Бирюзовка инициативный бөлөгө эми хөктөктүк көктөктүк билеттери атылады генетик канада онун барда концерт түмүгүнен 500 тыгынчаттан такка үп качы кийбите онтон өссө онтон өссө бири курдук эми үп качы кийрен барыта билеген кимдер шоттергер 1,200,000 такка тыгынча кийрен турар онтон хамытон хептектук ийталдар эми бу кайдак кийбит үп качыны би тырабыткен ол тырытыгер билен общественный хүбөлөтө барыктак улата үп качынан колобро у качынан көмөнө деген ол у качынан көмөнө дагы колобро биги жайбаппыт онун общественный хүбө билеген тылын өхүн көтөхөбит улата колобро ки билеген бу коллегаларым кепсиятилер тоголеги тылдарын онун ми общественный контролунады олиген общественный хүбө билеген эпетне улхан генетик канады ол колобро благотворительный үп качы келби пылагына онну тыраганга колобро каз бидди кыжыктык таган эмсе калемит жөнгө тиген ген бу көмө онун булан үле камнас кайдак бара турар экен онун бу колобро хөптөк бүгүн хитиндери боло турар онун же бу билин бардын жөн херге ийитте онун же контроль бере дегенен общественный контроль бар эдианыбыт отон общественный терелилер көмөлөлөр дөманна Онтон буллагыны хамыту көмөлөлөр буллага же. Гражданский активисттер да болдун, общественный дөтүмчүлөр болдун. Онун бу отын хүрбе хетти күнү эреми бары бирге көмөлөгө кайын ден акция хагылды. Онун ол акцияга билеген эметтон 300 тыгынча такса кидди. Онун бу акцияны ыйгардылы болууга. Тоо же такана у качынан көмө улус теннады. Онун бу эфирнен туганан республикалык докторгор эметинник ыңгыр килдери тибит тилекте халаячыларгар, улукта халайны оргаттаргар, колбура барыта билеген 5 нелек көмөлөгөн олурур. А биге республика бытыга 404 5 нелек бар. Онун этергелтон көмөлөгөр 40 тактар элбектер. Сөп күнүгөр ашылар оннама бомстуу толжытыр билген биге оголорго тук көмө ыйтылдыбын көрөхпөт ал курдук сагы мемлан эсетен дагы бүгүн курдук оголору сөннөтү кыктактык оннотон күргөмнакты ыйтылына олтугунан сюжет көрөхэй А вы детей не отправляли, да? Детей отправляли, они приехали вчера. Вчера приедели. Вчера прилетели. Тетя, ты ездила, нет? Не ездила. Ездила отдыхать, да? Куда ездила? В Сочи. Слышь, смотри. Вот он ездит. А, да, кто на Сочи ездит, да? Ты что, понравилось Сочи? Да, море купались? В Сочи, да, оголор, потом, что не там, как я тебе говорю, лохан на вера, ведь. Оголор, да, вера, кардилер, нага, вера, потом, кардилер. Бушку, да, келем, барам, нахатым, да. Вообще, Аллараттан юрер, уехеттен юрер, истенететтен, түннүктен юрер. Вообще, күхкүхінін наға тоңы бұтман на школағы. Вообще, бары почти күхіні таңғана бөлде бұтманна. Оғылар дағаны. Бұйыл дейті, ремонға қартты көрілілер, ікі күлгі қатан берділер, әйел болы, 100 миллион ордығын берендеріне даршы оңылық бұд дейді.
он то будто не ходя контролирует было, только не было. Или мом моду сюгейти он холларенка. Родители детей детского сада Анкачан и сотрудники очень просят вашего содействия в постройке нового типового детского сада. Республика Вастен Лавр Дарагарханьяннелар, смена Лавр, Савуфу Лаврагар, Олдус Остенан Дого Яханьяннелар, Сосновый Бор, Международный масштаб Лавр Гаймесаньяннелар, Салонах Сангаратаг, Агаяхтова Болвар, Бияхаль Готмай Манда, Путевка Ларберега Болвар, Олдус Чуэй Булаты. Бригин Боскола Лица кюхин аллерга ир угуду сюда проблема голым работ тох бар бу кохан тох номерн суйда уговор тренге барда олин ир угуду бар тох мидече фильтр дарене крелдера голдар тем. Все первичный алгоритм манна юрак мечтестен Ульяна Никифоровна календаро бахал стати. Тут сидят амбирити, вон оттон, оголор тёхе гняннелары, вон оттон турктара дурубиларын ин турга хаддагай. Эти истивеки курду барыта басайын устаты, бес сиен үскүнүттен сагаламыта бихе олор мандагалан, онна сагуру илдивит. Барыта бүкінгі сүйс тогуын бе сагу сыньялан асты, эзинтен бир өзапкаттан алтуон жүсога. Бары сагуру сырттылы сошига. Оно таһанан сватайтан алтуон үсөгө уонна аргахтахтан хеттуонго. Билигим өтөр дисмена саганна турар. Басы кисмена акенилер бары сменага хеттуттары сүйс отут үсөгө. Антан эки сменага үс лагарга арыксыбыттары пет колледж чешерден лагарга сосной борга уонна дружба ден реабилитационный лисей интернатка. Кеп антан билигим болны өттөм эликсейгер хеджаллар эмети үксе аргахтах оглора. Он нас вот айтан утюженеринен хорхторти тюнюлер. Оглар састарын хакера почти 1000-1000 ангардарак начальник класстади. Он тем биха да нусорудак турбутак класс оглорын бар. Нагалар гедием он на итосколарга агуван мутагуван доглардак булактарына тагуван агуван бирхандара барта лагрына кабуланнылар. Бир сезон болбакка билиген сезон дисезонга халлар. Этинет элептен курда правительство резервный фондтан икки жагалтагыста барда сүйлбө хетте көрүлүнө. Аңарда сите аяндарын орскотун төлүргө Якутия онда полярная веления сүрдө сугалды кете тасбыттыра. Этинне билеген үс чартерине ирисен холуп тагал баралдар келелерге. Баралдар эмне баланга турар? Аны таһанан беге министерство государственный программатыттан 10 такка эми миллионна путёвкага берилинне 200 сезон эметиргана. Он на том же эпитерен, когда осколы ремонтного бирза вкал был на аргахтака начальник класс уговор бытыгар, он на сватайгами устан така мюлен берилден турар. Берилден турар. Ага, он на нитнехин септяхуля ютылда турар, он на тахана ноголар аңарда сите шепдир динера бар батылар, билден турар массаж, физиолишение бара турар. Кенелер он на таханан ленс, өлюна шестарыгар, курдуга сырыга хрыттылар, ортодойду паркатыгар, бассейн гатюлятилер. Оно таханан даже бу омук сириттен, Индонезияттан, Оксфорд университеттен келехеддер преподавателлар, ганглийский тылгы хырттылар. Онны билин өктөбіне Малая Академия наук, онны төктөм лисея эмек оғыләхендерінен, сосновы бур тәрбі палашакатыгар, Москва, Новосибирскай, маннағы бих университет бұд преподавателлары эме бары қайынсқаға игеға білімненінгі дағыджалар. Чеп, биеха корашлар бидер янкеллер сабат айттан. Алло, истебит. Алло, дураба ларам. Дураба. Бо отаха мастан сабат айттан, ини бетер типова дьемме. Биеха бор сайын дынтулоса тэмэ сыртылар, анта тэхангэ сыртыжақтара, регулярна сыртыжақтара да бухат кеммин бақпат керэгэн. Чеп, индикетин хайдак болой бу эйлемин? Оғылыр, деда да? Самолет, самолет на авиации. Это вопрос, это мне была на программа Лахпут, социально значимые рейсы день Сюрбе и Сулуска Аллар, трудно доступно Рахалор, Нехлине, это Сола, автозимник Тахара, Тохтар, это Кейдиндер день. Ал программа вот эти кетенчик Киллах, Тулелитура, был бы на ол программу сюс бегон сюс миллион королевита, вот она бы ортохалмаларга на обидарга аллара халмаларга
я вот у кальбитем будет на стуко что рестер был буттера моманан у нас зрянка на ней эргентарга олемел социальная программа на барбада социальная программа была пассажир будет была на от тут брагана телюр билет хана та в основном тариф то на олгетом брагана программа будет на субсидия курдук баратура анскал года она улели баратура эта программа он на того хочу короли вот этот а то на вепортер турктар хадай белгин кабинет бары вепортер штатный режим улели тураллар битэгин была она урун кайкена эти сайынгы уунан барбыта турбута икки неделе көрдүк самогуна болла бе зырянка быт балтарай көрдүк уондар бар эте онна саскылах аэропортта болла икки үч күнгө эми уул хажыбыта а уу түспүт экенне аэропортты севера үлөттер оперативно бартын укаткалан паласаларын тугур үлөлир тугур келлерендер рейстер быт Милет регулярно ходил. Тик-тик-тик, ты не будешь пока, когда ты ходил? Когда ходил, да. А у тох был это. Балаган едет, ты ходил до генитер. Ходил ты. Заявка выйдет на едет. Все. Эльбах пассажиры был МЧС, служба спасения, он на правительственной комиссии улялир кемигер. Дён, сватайтан, аргахтахтан. Ортахалмадл, он ортахалмадтан не электрогер был, он на бирюзапка эмикоттулер. Ты бертулюс, а турга турга держи была, ади. Олен. Доктор. Постоянно берем. Постоянно правительство, КЧС республика та, а КЧС Урана оперативные группы ларбабтранно. А тен бу, а тен министерство ларенан спасательдар. Он олдер дюнен все хабаровскайтан сюрбе спасатель тибите. Он спасатель, а вы улугар. Брахам была на сыганаха, он на кенкюльге ходьбуттара. Он вместе был на олдердюне, но все бьеха, был уже хастагал бы бьеха, бьеха республика ТР, МЧС России, бертулете постоянно базировка на Гедерманна. Был аэропорт Дякуская аэропорта, он на эти ну тух от тюнет, ортохалы мага были генята, а рый устук было было на рерден, ол бертолет, ол момент гавла на эти ортохалы ма улугар, то постоянно улорон березовкатан Березовкага оперативная группа не ден тептеру олору эти бубастыга олору алтан онтон инерас эти мат резервнаттан балака и алталан ол моментга ми эти ким кыджас нелинени и бардын тахталан эддеттен итүле барантура. Все, потом эти сюжеты, которые у нас тут и герои тут у нас ахтанаслар, он на тон блинги туру кадалы, сана пита тутен чинчилер кадахтари. Мне кем это тын вопрогнан массовой горы инфекция утаре юлетерехне. Ол черчитнен итине электрге вакцина тердиллен. Ого, сюз браген, улахандён, ситтеон, агон браген, бары вакцинацияны бардылар. Он на икинен санитарный эрдебил. Ити вопростар эрдеттен правительство урагар кирен тураллар. Ол бағылыктар үлелері болар. Эрдеттен запас дезинфекция препаратын оңығылар. Он на... Игер уну акватапс ден препаратнан обеззараживание, дезинфекция ыгытылар. Утуш бүтінгенне обязательно дезинфекция выгребной ямалары, санитарные точкалары, онна санитарной очистка месячник тереген. Ити үле холобура березовка ыгытылан турар, сватайга білген кратык отставание идет. Оно главное, что геолог
тесно капситал работ. Он на атында нехилектергеме запас тарабар, десерства, он на санитарные дебюты. Все, когда говорят, что там беги, когда с реклама говорят, долго это капситивитен салгах будет. Олох өйгер береге уқалантын әмсәғала бет, қотулыстарыгар көмет ұғынан кәпсәте бет, оттон білден тұрар білген сол тұру тәме әлбәқ қылғаны өскетір болады. Мұны сол қағасты бадың бірісті бидерлері балылар, оның бағалысты әйінне түгет етігіте, оның бұр солу қаған тұруй. Олы ұр көңі де бұл. Дөке әнен, тұн бұл ұлғаны Холдар болалар, олар бетер мұхынан, бетер тұндыранан күхінің әйттігер оңа холдар соғылар. Отта қалымалы ұғығыр болағана оңа ұғы соғыл дейін де Налимске дембе хөлік кілді 16 километр бар. Ол соғыл білген чөлігір түхен мұсыны хүрета қайшылдан тұрар. Онына әбі үлелер білген үшесер тұңғырылды әме барықтара. Мұсты бар, ол мұстаны ремонтнаған әме ауқсон білген ұғытамыд. Әмен ремонтын өлілер баралылар ұнына. Ұнына сол қайыстығы министерсті де үйкерін білген отты қалыма қорғаты негер үйс ұлы соңы қолда тұрар. Ұнына әппетін күрді өте ұлықан аңар әте соғы бүкен ұнына күхіңі қолылар. Білген министерсті ұны правлене әйінен ұнына үйлі ұйтылы тұрар. Өте күхіңі солар бұтын әрді ағарға олай бетер үйкер Әбей үйкірі әнігер, оның ауқсонның документациялар еген ұйтан білген. Әбей техника ол ұлыстарға барақ ұйтан. Ото қолауыр сылын айы ағалылар көңі соқ қолауыр қанны кемге ағалылар, қанны үйгі? Ағалылар отта қалыма кейіне ақсын еңгі ағалылар еді. Хүббет оның ағалы. Үйтан ағалылар қалыма кейіне олың үйгін ағалылар. Оны әддетер сұрықтыру, әддеті сұрықтыруды? Білген, бұл үйе әпеттерің ұрдық ұғында қолыған, оның бұтағандық түйе тұрар. Еті ұғы білген, хембер тұндыраттан қандан да бар бат. Үрді тұңа алығана ұғы хембер алылары түйер, әті күхіңі өттігер, әті қоңқы болан қалар. Тойыз, алылары мас техникіні ұйбат мұс қалар. Оны қоңқанына алығана тұндыран тұңмат әме. Әді сол ағытамен бұтарын сөп. Ол ең білген әді сол қайсыты министерсіті оны бұл управление өттіттен, әнді білген әрдеттен үлі ұйтық бұтыннады ең. Бұланды өт ұнаттың әбей техника көрін, әбей техника бұрғық бұтыннан. Сөп, Томарна, WhatsApp-ына еті келбіт, бұл Павел демін дебіт, оның сөргітер үліға бұрғық бұн сөп, то сварсы электрик әділ Қарны бар әлбәті, жүкөзкай кеду ұртақ ұрты. Анна бар бұла, Ипы Яковлев дейбіт. Оның қолығыр, ұты көмелерге керек, кем түгінен көмелігі? Опсайынан әтем подрядчик талылан тұрыр, бүреу затқыға, Сватайға, Арғақтаққа подрядчикам әталылығы, но кенеға күз көмеген бір нады болуы, су подрядчиктар. Қолығыр бүреу затқыға, бұ основной подрядчикке студентлер үлілігі делдір, студенческой тутар бригаде, күйскөлілігі делдір, өсі білім пересмен қалан өсі бір бригады келектек. Маны тағынан олықты оқтыр, бігі үлілен бағалан жөмбұтын бригада келдері студент құрысы ұлттарын бәделетші кетті көпсіземмет, олықты оқтыр үлі ағалағат тәнімі мәді бұқ бұт. Габрил Ұлғыш бағысты, өбен берін. Маны подряд үлетігер Орионға үпқатшы бар бұдынан Орион доғар төрісті контракт үйкетірліктені ғытты. Бүгінгі күнгі Норд Жүнерін, оның Новай Стрейтіне компания ден. Бұл тәртілдеріті маған әпетім күрдің білген бұл стрейтілі материалын мұстылар, ғыталылар. Оны бұл тейді дағыны олантақ біреу зөпкаттан қағылан оны үлелерге табар ұқтыра. Оны әте некетірліктің күрді олықты оқтыртыны Оның тұн білсек қытын сөп, бұл бігеге исполнитет директерден өңі, әбетір Нұрзүйге пірмой тақсан үлелен бағылақтар дейінде білсек қынады. Сөп, бұны тұн туғыдан көмелі өптірін әбей, бұны хелейіне, докторынар бігеге көрекшілер күттігілер, алу арғақтақтан, істебет. Алу! Алу!
Дұралдырын? Бұл Ардақта кен бірі бастыңа дейдіңіз, Ардина Николаевна Носова деммен. Мен маңыз етілақпын, еті бұрастар комиссиялары, бұл қалыма қалдағыны, бейгені, бәйелігінен кәрі ехәлден көрілдер дұ, бейлімінден ұлыс кенгер кейден көрдері бітті. Бәйелігінен кәрі ехәлденнер көрілдер. Аға, кәрі ехәлден бір түрлінен? Йозафқа, Сватаевна Арғақтақтен. Составы ем білдерді төйе бұрас болар аген? Онтан таққа бұрас. Шөп. Отан туғынан әші көмәлі өқтірін әуі, нәйленіне? Көмі туғынан? Білеген сүрін өле... Бұл қақчәрі дұу әбетер туғар атын әме қайсықалар балырды? Сүрін өле тоққа қатарын. Сүрін өле біле ұл бұт мостатын ары яғына бұл ұқтақ. Түспетін кәнеттен қолуыр бір ұзапқа елері арылам ғаталдыр. Арыян баран ихидже қатар қарам мостатын өтеплейтелін қостуағын болыр. Оның әті студенттер бұт күзкі көмелесілер. Білген Саватайығы ұл түспетін кәнеттен әме еннік жүйлі бар ұқтақ. Мостар ұл ұқтақ. Қарам ұстата құрынады. Бұл аварийны восстановителіне үлі барарығыр, падырячы күлетін сағылырығыр, мосты ұзы құрымағатықтақ. Дәу көме ұнын ады бұл ұқтақ. Ұл ұқтуақ негеленіне бұл социальный объекттерге, оның олары делерге, мосты арыйытығыр, оның мостыны құддырға көмелері дөнін ұнады. Үлі әйтілейін ады. Аха, унуттан билден турар, кайсы болар жоң Өлбехорым Юнуллағали? Олур, сүйілі, аста, қылғыла жоң? Қамығияға Петр Николаевич Алексеев үлелес біте, тэ кайсы бата министрі. Манда ме ұлхан Содул Оқсу бар ден бәлеті әппет, қамығия үлетгер. Қодуғалар, оттаны сіддері бар туғы ғатылыр. Бар туғы ғатылыр. Ол үйін тэ кайсы бата министерство батын өттүттен тұстақ мерелер әме оңғылықтары. Но бұл сол тұрғырдылы ұлықтуақ нәхеленіне орта қылыма жоны оттауынныр, оттауын бұл ұлықтырынады. Комбикорымы түттен, туыс әттүттен, оның ұрлуын өттінен туыспаме бұғары ұлылына көмек әліқтәқ. Сөп, ұчағына манна қолығыр, манна ғыл ұстар кемері көмелігір бағалақ болығана отынан да қолығыр манна дығайсылым инсистентті бізсен, оттауын ол күхіңіз олынан бейдігі дар болға деп әтті? Ондық. Өші оңына жонсерге тұққа күттіген өбі олы бұр. Қатшыңдан деті біт, таңғанан сабынан нады дұғы ұқты? Шуылан бұл республика бұт елдарқана орта қалымаға ғыджан баран әпті ғыттан бейеға ғырдақ бербіте, біреген жон нәйлейіне ұқа чығына дерді. Оны та бұл Сахами Миланович әпетеменеме өйігін. Оның өті тәкпін бағарабын қолы бұра бұл орта қалымаға әте Березовқа, оны сөттүет ұлыстарға беге берегін көмі қомияр болдық бұтына өссі білінде ғаңырды ғағылынны. Үшеуеді көсі олығыр, дерінгінек ақылаттақты көсі керелік кенеті қанады. Оларды білін қолы бұра әппетімде 204-ден 5 муниципалінің тәрелдеттен 5 муниципалінің тәрелді білін көмі орды. Оны да беге қайдақтағаны тәргерлі мажуар кәқпұтқуық, оны бапрос тұрбат. Түйі дағаны қолы бұра бұл бүгінгі күхілқалақ жоңын көмір үстіқіне қасын әйен күхілқа кердіқіне әйеқіме жон әйеқіме көксін көрдірі ғуға дейін. Оларды әйеқіме көмек әлі дейін. Ол күрді бұл бұл өсі түгіл тұғылан әтекпін бағарабын бұл ұруттар бұл үті үгістіқтір. Оның үп қачындың кердіғіне қолы бұра ғамын өптіғымы көмі болу деген әмі өсі түгіл үңірабын. Сөп, ағам бияқа көрәшілер бұл күттіғылыр, ланға бияқа бұл әрен көптіғын. Алло, істебет, дұралырын. Алло, бұл кентел бөйелігі ағы ұлыптан әрие біт. Бияқа боланы білген сағысқы ұлыптан әмі сағала біт жоннықтан астырыптан бәрие бін оны бола. Ұлыс бұттағыны көм дейді көмі ұлық, ұлықта жағықты да көмі Бүйі қияқтың еті ұқпытын бағарабы. Сағатан маны ұстырай екенден материал ең кәлеті әркенді нәді басты қағаммат сағаны. Оны бүйі ұлыс бұттығы әттеттері біті болды. Атын солын адырғын етен нәді. Алло, абай ұлуға сен көл дерінді? Кен көл бәлігі. Кен көл бәлігі. Мәнна әтеқында да бұл... Материалның көмі жені временне дейбіт. Бүйіртті ұлдан бұл 615 түгінші бұл қатшынан отығын сүрбеті күнер бар бұта. Бұл үс қонуқтағы та ұлыс көтейен, ұлыс болғаны бұл бәтін жөніңі сәргетерді тұқты. Ол білімні өлетін
Бу котулустарга күргөмүлөн көмөлөгө кадиенин ырабыт биби беребитин истибикетер көрбүкөтөн мактап көрсөк кадири.